Kephekni sichingo kalaiwe komorna bakhak thangui tongo shikla hoda Kephekni yak kakjak haste swnamna bagwi tabukni hafangni phaifruni simi juda juda yapri naharjagwi tongmani haste hapangbai baksa juda juda mothani bakhak tuibo Kephekni yak kakjak haste swnamna bagwi sisari mungni panda khlaiwi tonglaimani paithago haste hapangni bakhakti Kephekni yak kakjak haste swnamthani kotor yapri naharjakha khursatai kalaio thangnai yakse hafangni jorao Kephekni sichingo khikhlaiwi shikla hodano mwnakni lamao talangjakmani paithago hasteo BJP IPF te hafang phaifruni simi Kephekni yak kakjak Tripura swnamnani sakhlaijakmani Kephekni sichingo kalaijak shikla hodano kaham lamao tubuna bagwi taklaini bajedo tubujaka nangkukma yapri hasteo-no tabuk swnamjaganw Rehabilitation Center hasteni khumulungo khogrujak rang swbaiwi swnamjaganw o center sangrongsalo Bidhan Sabhao 2022-2023 rang bisini budget pass khlaifuru o kokthum rakha hasteni rang mantri tabukna haste hafangni lowai jimungbai Kephekni yak simi yaukalak shikla ro katal lama kahammo tlangnai shikla hodano abo haino hojak tongnai lukurokni wansukmung Bureau Report Kokkhorang